Kün şerifiñiz hayırlı olsun, saat 15:30, bugün Qırım işğaliniñ 921 künü, ATR telekanalınıñ yayını Zaman haberleri devam ete. İlmi Umerovqa azatlıq! Böyle şiarlar astında dünyanıñ çeşit köşelerinde mecburiy psihiatrik hastahanede tutulğan İlmi Umerovqa destek kösterüv aktsiyaları ötkerildi. Faalciler Kiyev, Lutsk, Praga, Varşava, Budapeşt, Berlin, Lüblâna, Toronto, Peterburg, Moskva ve diger şeerler soqaqlarına çıqtılar. Eñ büyük aktsiya Romaniyada ötkerildi, anda Konstantsiya şeer soqaqlarına şiarlar ile yüzlernen qırımtatarları çıqtı. Faalciler Meclis reisiniñ muavini psihiatrik hastahaneden azat olunmasını talap ettiler. Sankt-Peterburgda İlmi Umerovqa destek kösterüv aktsiya iştirakçisini yaqaladılar. Мы собрались здесь и проводим серию одиночных пикетов. У нас вот крымско-татарский флаг, несколько плакатов. Порядка десяти человек участвуют в акции. Что касается реакции, один человек задержан, это Игорь, Игорь Степанович Андреев, активист солидарности. То есть несколько раз нападали чуть ли не с кулаками и обвиняли в том, что мы фашисты и бандеровцы, но это, в общем-то, традиционно на э, такого рода э, наши требования против аннексии Крыма, против репрессий в отношении крымских татар остаются неизменными. Ilmi Umerov as soon as possible, to provide immediately access to qualified health care. Free Ilmi Umerov! Free Crimean prisoners! Free Crimean prisoners! Ilmi Umerov swoją postawą symbolizuje niezłomność Tatarów krymskich i za to mu chwała. Tym bardziej chwała, że jest dzisiaj bardzo ciężko chory. Przebył wiele lat temu ciężką operację na sercu. Free Umerov! Free Umerov! Wolność dla Ilmi Umerowa, wolność dla wszystkich więźniów politycznych, którzy dzisiaj są przetrzymywani w Rosji lub na Krymie. Kyivdeki faalciler İlmi Umerovqa destek köstermek içün onıñ resiminen bannerni Geroyev Nebesnıy Sotni alleyası üstünden keçken köpürge astılar. Böyle etip olar Ukrainağa sadıq qalğan insan aqqında hatırlattılar. İlmi Umerov öldürilüvini toqtatıñ yazısı ile Umerovnıñ resminiñ altında inglizce yazılğan banner Kyiv merkezinde peyda oldı. Faalciler onı Kyivdeki Geroyev Nebesnıy Sotni alleyası üstünden keçken köpürge iliştirdiler. Böyle etip, Ukraina paytahtında psihiatrik hastahanede bulunğan Meclis reisiniñ Мы планируем, что этот баннер, баннер провисит хотя бы минимум неделю. Мы договорились с Киевской городской администрацией, с Киев рекламой, с благоустроем, что этот баннер не будут трогать. Поэтому любой человек, который будет проходить по улице Небесной Сотни, захочет почтить память, к примеру, героев Небесной Сотни, либо просто будет гулять по Майдану, он сможет увидеть и каким-то образом присоединиться, сфотографировавшись таким образом, с каким-то э, листочком с надписью «Стоп Кирин Ильми Умеров», «Не убивайте Ильми Умерова», либо там, изменив фотографию э, в своей социальной сети. Мы хотим, э, чтобы киевляне и гости столицы увидели, что мы призываем э, Российскую Федерацию отпустить Ильми Умерова. Мы хотим, чтобы люди присоединялись к нашему призыву. И мы хотим, чтобы об этом узнало больше людей. Böyle etip Ukraina paytahtında psihiatrik hastahanede bulunğan Meclis reisiniñ muavine qol tutuv aktsiyası ötkerildi. Rusiye bütünligine qast etüvinde qabaatlanğan İlmi Umerovnı avgustnıñ on sekizinden berli ekspertiza keçirmek içün mecburiy şekilde psihiatrik hastahanede tutalar. O anda Parkinson, şeker hastalığı ve qan basımınıñ qıynalğanına baqmadan, onı öz vaqtında ilâc içmek ve aşamaqtan marum qaldırdılar. Soy-sopları bildirgenine köre, bu al onı öldüre bile. То, что в постсоветском пространстве первый раз на нем вот эту психиатрическую эту карательную медицину применили, мы в шоке, мы в шоке. Мы думали, это уже история, его не сломить. Это, они зря эту психиатрическую экспертизу сделали. Он вполне здоровый человек. И самое главное, что он дело народа ставит превыше своего личного, превыше всего. Он не, он не плачется, что там ему плохо. Это он все время постоянно говорит. О крымских татар надо говорить. О всех осужденных надо говорить. Мой плакат посвящен тем людям, которые верят российскому телевидению и которые считают, что на самом деле и Ильми Умеров может быть психически неуравновешен. И я призываю даже властей Крыма провести принудительные экспертизы тем, кто верит российскому телевидению. Qırımda 17 şahıs siyasiy mabus sayıla. Bu, şimdi mahkemege celp etilgen Ahtem Çiygoz, Ali Asanov ve Mustafa Degermenci. Olar sırasında cezalanıp, Rusiyege alıp ketilgen insanlar da bar, Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenko. Meclis reisi Refat Çubarovnıñ bildirgenine köre, bu insanlarğa yardım köstermege tırışalar, lâkin Rusiye esas talap çıqara, Qırımnı Rusiye toprağı dep tanılmasıdır. Meclis reisi apisteki insanlarğa tek Qırımnı işğalcilerden azat etken soñ qurtarmaq mümkün olacağından emin. Ya думаю, що Україна має настоювати на тому, що санкції за умови відновлення територіальної цілісності України, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. І тоді, саме в таких, е, за такі умови, тоді вже не буде е, дискримінації е, проти громадян України, оскільки ці території повернуться, тоді і звільняться Ільмі Умеров, Ахтем Чийгоз, всі інші громадяни України. İlmi Umerovğa destek kösterüv aktsiyası Avropanıñ çeşit şeerlerinde ötkerildi. Türkiyede fevqulâde vaziyet ilân etilgeninden sebep iç bir aktsiya keçirilmedi. Roman Spiridonov, Asan Eminov, Zaman, ATR. Özbekistan prezidenti İslam Karimovnı cumaertesi künü defin ettiler. Karimovnıñ cenaze namazı Samarkandnıñ Registan meydanında qılınıp, Hocai Hizr camisi yanında defin etildi. Karimov 78 yaşında edi, avgustnıñ 27-sinde o insultnen hastahanege tüşti. Fergana News agentligi Özbekistan prezidenti avgustnıñ 29-ında vefat etkenini bildirdi. Lâkin resmiy olaraq akimiyet, prezident ölgeni aqta haberni tek sentâbrniñ ekisinde tarqattı. İslam Karimov 26 yıl devamında Özbekistanda reberlik yaptı. Janoza marosimi nihoyasiga yetgach, ming-minglab yurtdoshlarimiz Vatanimizning birinchi Prezidenti Islom Karimovni yelkalarida ko'tarib, uni yuksak hurmat va izzat-ikrom bilan so'nggi yo'lga kuzatdilar. Tünevin Kiyevde İnter telekanalınıñ haber bölügi binası ateşke oğradı. Hadimler bildirgenine köre, kündüz belli olmağan insanlar telekanal binası ögünde çadırlar tiklep, araba köpçeklerini tütetkenler. Aktsiya iştirakçileri telekanal divarında İnter agent Kremlâ degen yazısını qaldırdı. Soñra tahminen on beş insan bina içerisine kirip ateş yaqqanlar. Ateşni İnterniñ haberciler, halqara haberler odası, studiya bütünley viran olğan. Politsiya ücüm etken bir qaç insannı yaqaladı, olar arasında ATOda iştirak etken sabıq askerler de bar. Politsiya şimdi çeşit versiyalarnı ögrene, olar arasında provokatsiya maqsadınen yaqıluv ihtimalı da istisna degildir. Поднимаемся на второй этаж. Там тоже было несколько очагов возгорания. На втором этаже у нас находится, ну или находил, находилась студия, находился ньюзрум или журналистская, по-другому, там, где репортеры пишут свои тексты, а также международная редакция, редакция международных новостей. А, вот мы видели с Вадимом, как сюда забегали поджигатели, э, и через минуту после того, как они отсюда вышли, а, здесь все запылало. Боже, какой ужас. Ну вот, на данный момент э, редакция международных новостей просто на всю свет. уничтожена. Это наши студийные камеры. То есть они все в копоти, я не знаю, дальше уже техники оценят. Максим, что ты можешь сказать? Ну, она подплавилась, конечно, но будем уже смотреть, когда включат свет. Э, надеюсь, что оптика не пострадала. Это очень дорогостоящая аппаратура, да, как я понимаю? Это очень дорогостоящая аппаратура. Yaltada öz-özüni yaqqan iş adamı hastahanede vefat etken. Sentâbrniñ ekisinde 75 yaşındaki Aleksandr Strikalin işğalci akimiyeti mahkeme qararısız oña ait olğan qavehaneni yoq etmege istegenine öz-özüni yaqıp, cemaatçılıqnıñ diqqatını celp etmege tırışqan edi. O, Yaltadaki Primorsk parkında özüniñ üstüne benzin tökip, özüni ateşke berdi. Acele yardım onı ağır alda reanimatsiyağa yetkizdi, lâkin o çoqqa barmay vefat etti. Merhum pensiyağa çıqmazdan evel Yalta şeer başınıñ muavini vazifesinde çalışa edi. Partenitniñ işğalci akimiyeti Yedinaya Rossiya tarafdarı istifağa yollanılması talabınen keçirilecek mitingni yasaq etti. Miting teşkilâtçısı Aleksey Nazimov Tvoya gazeta neşirinde çalışa. Evelden oña miting keçirmege ruhset berilgen, lâkin bir kün qalğanda şu yerde ve şu vaqıt Molodaya gvardiya, Yedinaya Rossiya fırqa tarafdarı miting keçirecek degen mektüp kelgen. Nazimovnıñ sözlerine köre, miting keçirilüvi yasaq etilgenine baqmadan, Toplanğanlar öz fikirlerini seslendirgenler. Данное мероприятие проводить не будем. Почему? Я объясняю. Потому что считаю, что просто тех, кто будет здесь выступать и так далее, ну, их уведут в полицию и составят протокол. А на Вот. основании чего? На основании, про- секундочку, на основании проведения несанкционированного мероприятия. А он всю жизнь будет несанкционированным. На выборы не пойдем. Зачем полиция? Зачем нас это раздражать этими войсками здесь? Мы что, преступники, что ли? Ну нельзя же так относиться к народу. Правильно говорите, правильно говорите. Вы по-хамски относитесь к народу. Забор построили. Пять лет никто ничего не решает. Пляж ликвидировали, никто ничего не решает. Больницу ликвидировали, кто будет за это отвечать? В Алуште в больнице по 200 человек к одному врачу. Мы по-человечески вас хотели спросить, когда это безобразие закончится. Хохлы этого не позволяли, не боялись гнева народа. А вы теперь же ничего не боитесь. Уходи, потому что ты представитель администрации. Ты обязан нам доказать, почему так себя ведете с народом. Я уже спрашивал, почему партия регионов, которая разрушила страну, все 100% перешли в партию Единую Россию. Он говорит, соглашение для того, чтобы преступников отмазать. Как? И я, это был депутат Симферопольского горисполкома, который в Алуште принимал. Я там был на приеме. Я его спросил про больницу, про это. Что-то, что-то, да, надо А вот, а что вы хотите? Что вы хотите? У нас договор. А кто этот договор заключал? И почему не арестован ни один член партии регионов, которые продавали землю, что попало делали? Никто же, нам никто ничего не объясняет, поэтому мы и возмущены тем, что мы находимся как в вакууме. Да, да, да. Все власти что хотят, то и делают, а мы не можем ни в одну дверь сунуться, нам все запрещено. Saq şeerinde ükümdarlıq etken Yedinaya Rossiya fırqasınıñ teşviqatçılarına 2012 senesinden qalğan Partiya regionov çantalarını tarqatqanlar. Partiya regionov yazısı üstüne Yedinaya Rossiya yazısını yapıştırğanlar. Bunı tasdıqlağan videonı yerli sakin YouTube kanalında yerleştirdi. Логотип. И что мы видим? А? Что мы видим, граждане? Партия регионов! Ха-ха! Bu saatqa azır olğan soñki haberlerimiz bulardan ibaret edi. 17.30-da ukrain tili haberlerinen Eskender Memetovnı qarşılañız. Men ise sizlernen yarınğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.